Tei ang sanani muchungo, tok bisingo tok jottoni tok chikon khe khe Topipi, Jamatia rok Topipi hwno, Debbarma rok Topipi, Reang khe Tokpi de hwn, Tokpi de hwn. Jottoni iste, iste, bua khe kasre bui, bwthar kha khe norok ho kila, o je Maharani Chelagang o sara Tripura rajyo o norokno yapri siniya, norokno chwng meeting se khlai riya, chwng jese khe phano, oi, sara Tripura rajyo bwskang 2026 o Tipra Motha 25 ta seat tongwi chwng sorkar phainai. Miya khe boiler khuktwi se khuknai pho. Tei khoroksa kha khe twma jani bo sao hai se bo se bulai sinai pho. Nwng jodi no chwngno boiler khuktwi khuk kha khe chwngbo jottoni boiler bo uansugwi sakha na. Musuk bukur khuk kha khe belai kothin. Tini o pun bukur khuk kha khe belai kothin. Bono uansugwi no montri sakha na boiler bukur hwnkhe to belai no norom. Belai no tok, desin tok sai no boiler bukur hwnkhe to belai norom. Abo hai kheno chwngno kwlai saka pai rwna hinwi uansugwi bo o kokno sakha na. Norok thwk nai twi, norok twi phuto twi, mai chwla sai twi, berai twi prochar khai di, bubagrani a panda o jotono aphuru thangwi nai, bura, buri, chwrai, khonai, jotono 12ta tam kha khe oro chwng active khlai nai, bubagrano chwng logi rwnai. Abo takhurok bukhurok, tini o chwng khwtwng bago, tini chwng kolmo bago, abo kunu important ya. Bubagra din sal jepho phano chini bagwi Delhi o kok sai tongo. Tei bo bwskang salo bwrwi rok tini khwtwng bagmani norok kaisa kaisa ri mosonani tagwi mosona khe norok at least ek sapta dui sapta nangano. Phiya bwskang salo bubagra norokno khwtwng rwyawi direct rinai rwnani thang tong. Norok rignai manai bwskang salo. Bwrwi rok rignai manai. Gunda bo manai phai tong takhurok bukhurok. Aboni bagwi no BJP rok sai rohorjakha, Delhi o thani Amit Shah Modi bai ringjagwi tai sai rohorjakha, jodi no norok bwskang salogo norok National Party, Modi ni party, Amit Shah ni party, ei je Bharat borso ni sorkar chaloknai party, norok jeswk party kotor totwi Raja Tripura ni Raja, bono bo norok ADC o mese maya, norok borok mese maya khe khe bwskang salo norok no montri bebak sokonai masa masa khe hwnjagwi nai. Miya kok kobor salai nai. Ang aswk kok kolok sana thangya, karon norok thani ang kothoma kaham, khobor kaham, koyekta sai se ang mwthaknai. Bwskangni January ni 10 tarigo bubagrano norok twinani bazaro norok tobonani mude musu musu ya sabaila takhuk bukhurok sabaigrala takhuk bukhurok. Bo tobonai de phainai de phaiya norok to tobode musu. Tobode musu. Tobo musu khan khe bwskang salo 700 poribar hai BJP yakawi Tipra Motha aphuru bubagrani yak romwi jogdan khainani thang tongo takhuk bukhurok. Tei bo bari naikho. Tini bo oro joining program tongo, tei chwng Sobiram no sakha, tini tang siro oro 10-15 poribar baiya. Bwskang salo 800 poribar joining khainai. Tei bo bari naikho. Oro chini Tiprasa kongthai bara simino prai 2-2.5 hajar hai joining tongo. Goro Musulman rok bwskang salaikha. Musulman rok sao, "Dada, amra bai o." Ang sakha, "Norok left sikiri jak hwnkhe bono yapha dengno soino sari phaini khe jodi borok bai khok hwnkhe prai 3000, 3500, 4000 hai joining wngnani thang tongo takhurok bukhurok." Ang tini sanani muchungo, miya borok Rabindra Bhavan bwskango joining khlaimani all Tripura wi 4500 jona. Chwng 21 tong Maharani Chelagang je joining rwnani thang tongo, abo bai equality. Chwng a jorao 10 tarik thik 12ta, January 10 tarik thik 12ta tamphro nwng jeta nogo musuk gwnang, nwng phungono je uansugwi khadi, twibo ma nungnai jat, saklongbo ma tongnai jat, adobo ma chanai jat khe ma khanai. Musuk tongo hwnwi nwng bubagrani khorango khwnaiya ta wngdi takhuk bukhurok, o kokno chwng norokno kwcharani musugo. Nini wok ada rwjaknai, ada kwbang kuk khe roi rwdi jate biporo phano bo chai tongmanai jat. Oro ani wok gwnang ang phaibiya khanai ta wngdi. Nogo khorok ba tongkhe khorok bano ongkhardi, joto je gari nangmani bebak free. Bebak gari free. Phiya chwng aphro je khe phano 15,000 borok ei je twinani bazaro aro mato chwng aphro je khe phano bazar hohondono khainai bubagrani shoktino chwng o chini Maharani Chelagang area o chwng phunugwi rwnai. Norok abo chwng raji de tong sari norok gwnwi gose. Gosio de? Gosio de? Na tobo ya de sadi. Jodi no tobo nai hwnkha khe taboni simi no bwrwi rok specially norok thwk nai twi, norok twi phutu twi, mai chwla sai twi, berai twi prochar khai di, bubagrani a panda o joto no aphuru thangwi nai, bura, buri, chwrai, khonai, joto no 12ta tam kha khe oro chwng active khlai nai, bubagrano chwng logi rwnai. Abo takhuk bukhuk, tini o chwng khwtwng bago, tini chwng kolmo bago, abo kunu important ya. Bubagra din sal jepho phano chini bagwi Delhi o kok sai tongo. Tei bo bwskang salo bwrwi rok tini khwtwng bagmani norok kaisa kaisa ri mosonani tagwi mosona khe norok at least ek sapta dui sapta nangano. Phiya bwskang salo bubagra norokno khwtwng rwyawi direct rinai rwnani thang tong. Norok rignai manai bwskang salo. Bwrwi rok rignai manai. Gunda bo manai phai tong takhuk bukhuk. Aboni bagwi no BJP rok sai rohorjakha, Delhi o thani Amit Shah Modi bai ringjagwi tai sai rohorjakha, jodi no norok bwskang salogo norok National Party, Modi ni party, Amit Shah ni party, ei je Bharat borso ni sorkar chaloknai party, norok jeswk party kotor totwi Raja Tripura ni Raja, bono bo norok ADC o mese maya, norok borok mese maya khe khe bwskang salo norok no montri bebak sokonai masa masa khe hwnjagwi nai. Miya kok kobor salai nai. Miya khe boiler khuktwi si khuknai pho. Tei khoroksa kha khe twma jani bo sao hai se bwswk bulai sinai pho. Nwng bupha bodi topha tok di. Nwng chwng tak borok no logi rwui kok sakha khe borok tei sanai. Chwng to thansa si naino ba. Thansa nainai di hakhe kok sa hwnai. Borok wngkha khe thansa naiya ba. Chwngno khub khuk mano. Tei bo tok mano, jail bo chok mano, chwngno nok nono roya hinwi sikiri mano, nono pension roya hinwi sikiri mano, rega tang roya hinwi sikiri mano, borokno thansa naiya ba. Chwng kha khe obono reply rwkha khe, tamo hinwi sanai borok, are thansa bono nai pho, tani no chwngno haya ho hinwi sa hwnai takhuk bukhuk. Chwng bono haya hoya boni jawab si rwo tabuk. Bini jawab si rwo chwng. Chwng tini sanai, nwng jodi no chwngno boila khuktwi khuk kha khe, chwngbo jottoni boila bo uansugwi sakha na, musuk bukur khuk kha khe belai kothin. Tini o pun bukur khuk kha khe belai kothin. Bono uansugwi no montri sakha na, boila bukur hwnkhe to belai no norom, belai no tok, desin tok sai no boila bukur hwnkhe to belai norom. Abo hai kheno chwngno kwlai saka pai rwna hinwi uansugwi bo o kokno sakha na. Phiya ang sanai no muchungo, tok bisingo tok jottoni tok chikon kha khe, tok pipi, Jamatia rok tok pipi hwno, Debbarma rok tok pepe, Reang khe tok pi de hwno, tok pi de hwno, jottoni iste, iste, bo hai khe kasre bai bwthar kha khe norok o kila, o je Maharani Chelagang o sara Tripura rajyo o norokno yapri se rwya, norokno jesa meeting se khlai rwya, chwng jesa khe phano, oi, sara Tripura rajyo bwskang 2026 o Tipra Motha 25 ta seat tongwi chwng sorkar phainai. Sorkar phainai chini Maharani Chelagango tak bwskango borok tamo khaikhe bwswk bai pass wng 1800 bai thanai o 2021 o pass wngo. Bwskango 4000 voter jodi joinwi rwkha khe borok tei bwswk bai chennai. Tei prai no 2-3 hajar bai borok haino chenwi tongo. Muslim tei 2000 vote rwkha khe 5000 bai borokno chwng mechennai takhuk bukhuk. Oi Maharani Chelagango. Hwnkhe tak bwskang salo tak to nok borok list khaiya kho. Bwskango tei 2 mas ni phuru election o ADC election. Aphuru nok list abo khainai. Tipra Motha rok se nok list khainai na bwle. BJP to tai panchayat mahaliya. Da jai jajan norok se nok list khainai ready tongdi. Hwnkhe ta nwng to nok mana bagwi BJP thangnani muchungo, phainani muchungo Tipra Motha de tongnai. Bwkhano kwrak khaidi, bwkha udromoro tangdi. Jese khe phano Maharani Chelagang bwskangni salo chwng phunugwi rwnai. 10 tarikh o twinani o jottoni phaini chwng prochar khainai, gari phiringnai, ano ang sanani muchung takhuk bukhuk, bubagra bo ongklogo osoloi tongnai ya chini raja. Bono rang bai paimaya chini rajano. Bo tini o North East no twinai bebak ekatha khlaiwi, ei je bwskang salo swkango 27 tarikh o Delhi abo chini Astobal mato phaikha. Phainai aphuru no ai je leader no sakha, norok bwskang salo ADC election no campaign khai phainai de, khai phainai hinwi ta swngdi. Chwng ek mas kona kona o chwng thang thunai, tobo chwng raja no raja khainai, tobo chwng pass khainai. Hwnma se miya tamo hi borok satikha, chwngno 28 ta seat o 25 ta se nanai hiso. Borok 28 o 28 ta se natenai hima khwnai riba takhurok bukhurok. 28 o 28 ta se biyangni ongko bai borok khlaikha ongko dwrwng borok. Ang sanani muchungo takhurok bukhurok. Ei je borokni, ei je borok tini dhomki rwui nai, borok sorkar tongni samani, obo bwskangni salo borok jodi no Tipra Mothano mechenwi maya wngkha khe, borok miyani je tribal minister bo montri koknani thang tongo. Montri koknai, tani bagwi montri koknai aboni proman Reboti Tripura MP tongmani, rajani birodhi sakha, MP kokkha, MP kwmai paikha, ses. MP kwrwikha. Je borok rajani birodhi sanai, bo tini o boni post position kwmanai. Aboni bagwi takhurok bukhurok, khub chini raja, chwng bo chini raja, bo chwngno hamjago, bwskango chini buma bodol specially norok kok pirdi, twinani, a panthoro, a school gandaro, bubagra 10 tarik January o, thik 12 ta tamphro phainai, norokni gari je nangmani kono ta wanadi, norok gari tobodi, norok bisio, norok 10 ta gari tobo, 20 ta gari tobo, aboni kono wanajani kwrwi bebak phiringnai, bubagrano chwng aphro jottoni Maharani chelagang BJP kwrwi kha hwnwi nai, chwng aphroni declare rinai takhurok bukhurok. Ang tei kok kwbang sa thangya, kwbangma kok salainai, kwbangmano chwng kha bachajaknai kok tongo, norok omo hai khe bubagrano logerwi tongkha khe, bubagra fight khainai chini bagwi kok sanai, chwng 2026 o ADC sorkar phaimani yakulo wngkha khe BJP rok tamni sanai, 28 o chwngno bachok rwdi hwnwi nai rajani yakung yaphago, ei je party kotor BJP party yakung yaphago kwlainai. O kwlainani abo phan chini confident tongo. Borok thani rang tongo, Modi ni thani rang tongo, Manik Saha ni thani rang tongo, borok rangni prosason, police prosason tongo. Borokni thani o kaisa kwrwi, tamo kwrwi, Tiprasa kwrwi, Tipra hani buma bodol, BJP ni loge kwrwi. Chini Tipra Motha thani rang kwrwi, police prosason kwrwi, chini thani Tiprasa tongo. Bubagrani loge Tiprasa buma bodol tongo. Kiriya chwng fight khainai bwskang salo. Bo se borok tamisa, waisa bai mochelai se painai. Chwngno mochelanani, o ha saka o bubagra kwthang tongsak, bo khoroksano o area ni bolongni, o area Tripura rajyoni singho. Kebo singho kwrwi Tripura rajyo o. Bo se Roman script ni kok sai tong chwngno kebengwi. Phiya chwng bwskang aboni jobab clear rwnani thang tongo. Ang tei kok kwbang sa thangya, hor wrwng rwk, chini brother James, bini khuktwi belai kok kaham khna lainai. Aswk kok saino, ani kok mwthak kha, bubagra ki! Bubagra ki! Jotono hambai.